Steve is Rinne Éadaoin agus is dalta mé I DCU sa céad bhliain agus tá mé déanamh cuasa comórtáide. Tá mé mo choní Beidh Lá Cliath faoi láthair in áit dar bannam Hazelwood agus tá go leor mic léinn eile ina choní ann an sin agus taspáing mé an áit seo Díomh. Come with me, I know I will make you so famous. Come with me, I know I will make you famous. Tá go leor cóide agam I Hazelwood agus ceapan mé féin go bhfuil é sin ceann den rudaí is fearr le bheith ina choní anseo. Everybody knows you're a shooting star, ready to fly. Everybody knows you're a superstar waiting to happen. Everybody knows you're a shooting star, ready to fly. Everybody knows you're a superstar waiting to happen. Cuasa tá mé cíanamh tá a lán léibh bhaint leis agus stadéir bíam sa leabharlinn go minic ach is brala mé mar tá an sim agam sna rudaí ina bhfuil mé ag stadéir agus tána leictúirí ionteach ar fád agus an jazz agus tá gach duine cuasa ar aus agus an jazz agus tá go leor chuirde agam. Mar ealgar dalta comórtáid mé bí mise agus na buclaí mar chuirde ag déanamh show radio in san mar san. Agus beag mé ag déanamh éinis. Hello, and this is Cheese and Crackers. Agus is rud amha é le haig na scannán comórtáide agus chun bheith páirteach sa mian. Iniu beag me dé caint faoi.